Eble viam rimarcis la lignaen bretoin malantaumi, sed eble viam divenis, che tiui bretoin ne estes autentae, simple temas pri tuco, cion mi streccis sur cadron, cae eble vi ancau volas scii kial mi metis tiun decoration tien. Compreneble, ne nur por plibonigi la etoson de tiu ci filmo kiun mi faras nun ciutage, sed ancau estas alia kialo kial mi faras tion, sed char malantaŭ la tuko estas ŝaŭmaĵo, kaj tiu ŝaŭmaĵo estas tre grava, ĉar ĝi plibonigas la sonkvaliton de la ĉambro. Do estas kelkfoje povas esti problemo, ke se oni registras filmojn, tiam oni kelkfoje povas aŭdi echoin, kai tiu chamajo nun absorbas la sonon, kai plibonigas la qualiton de la sono, kai tial mi konstruis tiun kadron antaŭ kelkaj monatoj, kai mi metis tiun chamajon malantaŭ la tukon. Do, kai mi ankaŭ uzas apartan mikrofonon por registri mian voĉon, kaj ankaŭ tio plibonigas la kvaliton. Tiun eksteran mikrofonon ne ĉiam estas bezonata. La kamerao ankaŭ havas relative bonan internan mikrofonon, sed mi rimarkis, ke la sonkvalito tamen estas pli bona, se oni uzas eksteran mikrofonon. Mi ankaŭ havas klepsidron ĉi tie, kaj mi uzas ĝin por mezuri la tempon, ĉar mi ne volas registri mian filmojn tro longe, kaj tio ankaŭ helpas min iomete. Do, kaj refoje por hodiaŭ, mi nun volas deziri al vi bonan tagon, ĝis revido, kaj mi ankaŭ devas diri al vi, kaj eble vi jam rimarkis tion, mi nun estas refoje tre gelaca. Mia laborotago estis tre longa hodiaŭ, kaj tial mi nun volas deziri al vi ĉion bonan, kaj mi nun volas refoje adiaŭi vin. Ĝis revido.